This is Shlishi, the third reading of our weekly Torah portion of Parshas Lecha. Genesis 13, verse 5 through verse 18. It's 14 verses. וגם ללוט ההולך את אברהם היה צאן ובקר ואוהלים. And also Lot, who went with Abram, had flocks and cattle and tents. ולא נשא אותם הארץ לשבת יחדיו, כי היה רכושם רב, ולא יכלו לשבת יחדיו. And the land did not bear them to dwell together, for their possessions were many, and they could not dwell together. ויהי ריב בין רועה מקנה אברהם ובין רועה מקנה לוט. והכנעני והפריזי אז יושב בארץ. And there was a quarrel between the herdsmen of Abram's cattle and between the herdsmen of Lot's cattle. And the Canaanites and the Perizzites were then dwelling in the land. ויאמר אברהם אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני וביניך, ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו. And Abram said to Lot, please let there be no quarrel between me and between you and between my herdsmen and between your herdsmen, for we are kinsmen. הלא כל הארץ לפניך היפרד נא מעלי עם השמאל ואמינה ועם ימין ואשמאילה. Is not all the land before you? Please part from me. If you go left, I will go right. If you go right, I will go left. וישא לוט את עיניו וירא את כל כיכר הירדן כי כולה משקה לפני שחט אדוני את סדום ואת עמורה כגן אדוני בארץ מצרים בואכת צוהר. And Lot raised his eyes, and he saw the entire plain of the Jordan, that it was entirely watered, before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, like the garden of the Lord, like the land of Egypt, as you come to Zoar. ויבחר לו לוט את כל כיכר הירדן וייסע לוט מקדם ויפרדו איש מעל אחיו. And Lot chose for himself the entire plain of the Jordan, and Lot traveled from the east, and they parted from one another. Abraham yashav be'eretz Canaan, veLot yashav be'arei hakikar va'ye'ehal ad Sodom. Abram dwelt in the land of Canaan, and Lot dwelt in the cities of the plain, and he pitched his tents until Sodom. ואנשי סדום רעים בחטאים לאדוני מאוד. And the people of Sodom were very evil and sinful against the Lord. ואדוני אמר אל אברהם, אחרי היפרד לוט מעמו, שא נא עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם, צפונה ונגמה וקדמה וימה. And the Lord said to Abram, after Lot had parted from him, please raise your eyes and see from the place where you are, northward and southward and eastward and westward. כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה ולזרעך עד עולם. For all the land that you see I will give to you and to your seed to eternity. ושמתי את זרעך כעפר הארץ, אשר אם יוכל איש למנות את עפר הארץ, גם זרעך ימנה. And I will make your seed like the dust of the earth, so that if a man will be able to count the dust of the earth, so will your seed be counted. קום התהלך בארץ לארכה ולרחבה, כי לך אתננה. Rise, walk in the land, to its length and to its breadth, for I will give it to you. ויאהל אברהם ויבוא וישב באלוני ממרא אשר בחברון ויבן שם מזבח לאדוני. And Abram pitched his tents
And he came and he dwelt in the plain of Mamre, which is in Hebron, and there he built an altar to the Lord.